Iti daytoy apaset ti sitio lidlidaak ti barangay Makray Bangged Abra nakita ti bangkay ti maysa a lalaki pasado alas 6 itay agsapa. Nakaduriri napungot ti saka ken imana usar ti nylon ken tali naputiputan ti masking tape ti ngiwat na ken natatek ti bala ti bagina. Nabigbig ti biktima ani RJ Soria 27 ti tawen na tubo ti San Pedro Narvacan, Ilocos Sur. Saan met ngin pagarop ti ina ti biktima at inaudi a panagawi ti anak da iti balayda ti maudin a panakisarita na kengkwana. Naklaat laing itay bigat idinamwan nan anatay ti anak nan. Kung nga pagarop mga so dahito tilas nga pinagkita mi ato'y anak ko, ma'am. Nakita mo di ba kailan, Ma'am, no, syakti, no pangko kitaan, ma'am, baka syakti mo una nga matay, ma'am. So karag nga hangko nga kayat nga pankitaan jay anak ko, sir. Tadyak kayat, sir, nga makita jay anak ko, ma'am. Tamani po, nagpadlaw kanyak, ma'am. Ting nga terabi ma'am ngumhang ko nga siptaran ma'am nga kastaon da dayta anak ko, ma'am. Nga hana nga makaturog, ma'am, ko dati-dati nga makaturturog ma'am. Alas 3 terabi ma'am. Hana nga makaturogon, ma'am. Apay yang nga ta kunak nga apay nga hana nga makaturog anya nga ta ti kuwa kunak, ma'am. Tata, ma'am, iti napanak nga to, ma'am. Ado ti miss call da, ma'am. Inopen ko ti cellphone ko, nagpalod, ma'am. Tenex sa kaya tumawtawag kanyak. Apaya, kunak. Kunadangin sumbat, ma'am. Natay di anak mo. Alahan na nga makapakali, ma'am. Ta aglabla, ta inwar ko pa di wasingan, ma'am. Ta aglabaak ko, man. Anak nga makapakali, ma'am, di imbagada nga natay di anak ko. Kaayan natatagarod kunak, ma'am. Ada dito'y kuwa, ada timorge ko na da, ma'am. Ataman anak ko, ma'am. Awam mo ti pagkuna ata anak ko, ma'am, tanalaing, ma'am. Pasado alas 6 itay bigat idinakawat ti report ti pulisya seknan tinakita a bangkay. Iti investigasyon mapapati ngin panda ti biktima iti nasa o a lugar ken pinaltupaltugan da. In panda dagitoy dito'y biktima iji nga lugar ta medyo adayos unan mga 100 meters away sunat ti Kabalbalayan iji Makray. Adaw tinakangag, ma'am, kasi di nga distance, ma'am, kat mga moment no ada mapasamak nga kasta identi lugar yan. Nagsagaba ti biktima ti tama ti bala ti paltog iti nagduduma apaset iti bagina. Narekobre iti crime scene ti basyo ti bala ken talo a bala ti caliber 45 ken shotgun shell. Addan ti person of interest ti pulisya iti pasamak. Agtutuloy tinununeg nga investigasyon da para ti panakadeterminar ti motibo ti pamaltog. Maibasar ti record ti pulisya at dadagiti napalabas a reklamo kontra ti biktima. Base, mama, dito'y napalpalabas mat lang dong Domingo at naman na tagdi reklamo kanya na regarding ti pinagtakaw nga man nga naitultuloy handa nga in report ti stasyon no ket di nadamdamag lang through tagdi Facebook post nga dito nga tao kat napan nagtakaw ti mesa nga balay iti party Bangged 2 weeks ago at may in reklamo dito iti Bangged MPS regarding ti pinang kabil na dito live-in partner na at the same time pilitan tang alaan dito cellphone na nga pan nailako. At the same time, ma'am, last year adamat lang record na kanyaming nakasuan dito ti trespassing iti party ti Bangbangar. Agkidkid daw met ti ina ti biktima ti tulong para ti panakaidulin ti anak na. No ko, ma'am, mabalbalin, ma'am, tulungan dak ko, ma'am. Dumaw daw ataklaangan ti tulungan, ma'am. Dayay lang ti kayat ko. Dayay lang ti kayat ko, ma'am. tulong pa rin, ma'am? Kasi kami, ma'am, mga marigrigat kami laang, ma'am. Problema no anya ti pangalaak ti pagbayad kunto dagitoy lungon na, ma'am. Dayay laang, ma'am. Madaman ti manhunt operation ti pulisya para ti panakatiliw ti suspect. Jessica Boreta, Balitang Solid North.